No na, kuv tab tom tawm tuaj mus lov ntsuag na. Qhov no nyob rau teb chaws nroog Looj Ceeb na. Kuv nce mus rau puag tim lub roob uas pom kev tsheb liab vog, lawv ua kev tsheb liab vog puag tim. Tim no yog tej tsag kev tsheb lawv khawb liab vog na. Kuv nce puag saum no na. Ntawm sab nroog Looj Ceeb no pob tsuas sawv rhe nrheev li no na. Tim tej no ces pob tsuas li pob tsuas na. Ncauj ke uas kuv tuaj yog tuaj puag tom ub tom no tuaj. Tuaj puag tom no tuaj. Tej no ces pob tsuas pob tsuas. Kuv yuav mus rau qhov no pem puag nrad ces mam nqis puag nrad ntab rau puag tim, mam nce puag saum ntxeev sab nraud mam li pem lov ntsuag sab nraud na. Ib pliag kuv txog saum mas kuv mam tso nej saib mas pom zoo nkauj tiag tiag. Nce tuaj txog kiag rau ntawm ib tog kev no, tab sis tseem tsis tau nto saum roob thiab. Muaj ib ob oo tsis tshua pom zoo yom. Nroog Looj Ceeb nyob puag tim no, nroog Looj Ceeb. Ntawm no muaj ib tug dej txhawv no, haus mas qab laj siab tiag tiag tus dej txhawv no. Lawv dej txhawv no ces lawv toov ib lub pas ces tuam ib tug ciav me tus no, haus mas qab laj siab tiag tiag, dej toj siab na. Ntshiab si nrov nplib nploob nplib nploob no na. No mas thiaj tseem yog dej toj siab tiag tiag os. Sim haus kiag ib pas seb qab cas na. Ntshiab si xwb. Ntshiab si na. Ntshiab si. Ua qab laj siab tiag tiag txias zias. Lub caij sov sov no mas xav haus cov dej toj siab txias zias koj haus mas qab laj siab ntxiag no. Tsis zoo cov dej nyob hauv nroog es haus tsuag tsuag, tsis muaj qhov yuav qab li. Qab tiag tiag tus dej no. Nyob kiag rau ntawm qhov lawv khawb kev no, lawv khawb siab los tiag tiag, khawb puag saum los hauv no mam li txhawv tus dej na. Tam sim no ces kuv tseem yuav mus qhov no pem puag tod, pem qhov no puag tod ces mam li nce qhov no puag saum roob puag saum, pem nto plaws puag saum roob saum kuv mam tso nej saib mas kho siab tiag tiag li os kwv tij. Nce nto plaws roob yam li qhov nej pom ntawm no ntag na. Qhov no ces mus ntxeev rau lub dawm no sab nraud ntag na. Ntxeev sab nraud ces nqis puag nram ces txog puag nram cov hav xyoob qeeg chaw los ntsuag ntag na. Hnub no yuav coj nej sawv daws tuaj nrog kuv mus los ntsuag xyoob qeeg na. Tuaj puag hauv txoj kev liab vog liab vog puag no tuaj. Nkhaus thiab nce toj kawg li na txoj kev no. Lawv ua lug roob mas lug hnyav tiag tiag li. Lem rov qab no puag tom ub tom no, no ces mam rov qab nkhaus ib lwm puag tom no rov qab los puag nram no ces mam pais ua puag tim nroog Looj Ceeb puag tid kwv tij. Qhov pom tsev dawb vog me puag tid yog tim nroog Looj Ceeb na. Cov caj qaum roob no mas sawv tau zoo nkauj tiag tiag. Ob hnub no kuj yog tias tshav tshav ntuj, muaj muaj ib oo pom toj roob hauv pes tsis tshua zoo nkauj pes tsawg yom. Vim tias tshav tshav ntuj ces muaj ib oo ces thaij pom tsis tseeb. Qhov no pem puag nram ub, qhov no thaij tig rau puag nram tus dej Nab Nkeeg no na. Tuaj txog rau lawv lub xa na haij no, nyob tau xis nyob tiag tiag na lawv lub xa na haij no. Yug nyuj yug twm yug qaib yug npua qhov xub rau ntawm no na. Sab tim no ces ntawm qaum tsev no peb pem ces hav xyoob qeeg, hav xyoob qeeg puag pem ub, cov xyoob qeeg no mas txiav coj los xov vaj mas zoo nkauj tiag tiag. No kuj yog liaj na, lawv ua ib daig liaj rau no, ua xa na haij rau no, Xis nyob tiag tiag lawm daim liaj no. Muaj ib tug me nyuam dej ntws ntshiab si rau sab tom no muaj ntses tas tas thiab na. Tus me nyuam dej ntws ntshiab si pub pem ub pem los rau ntawm no, mus qhov no puag nrad tshuam rau tus dej loj sab nrad na. Lawv lub Xas Nas Haij no mas xis nyob tiag tiag, nyob tau kaj siab lug tsis muaj kev nyuaj siab li. Nyuj coob tiag tiag na lawv lub Xas Nas Haij no. Khi nyuj pawg lug thiab no. No puag pem ub no ces nyuj li nyuj noj zaub zom zaws puag pem hav liaj pem. No na, lawv lub tshav nyuj, lawv muaj peb plaub tug nyuj sib nraus no no na. Tib co me nyuam tham nyuj zoo nkauj thiab rog tiag tiag. Cov tshav uas muaj muaj zaub no mas nyuj rog tiag tiag, ntug ntoo kheej lam. Muaj peb plaub tug tham nyuj tab tom zoo hwv tso sib nraus ntag na. Tus pem no los kuj yog nyuj sib nraus, ho ob tug uas nkag hauv tsev nyuj no los kuj yog nyuj sib nraus thiab na. Nkag hauv tsev nyuj tag. Pem no yog lawv lub qhav nyuj na, lub qhav nyuj no loj zoo nkauj tiag tiag na. Sab tim tej no los neeg ua teb zom zaws ib yam li qhov nej pom ntawm no na. Lub qhav nyuj no kuj yog lub qhav nyuj muaj zaub tiag tiag na, cov qhav nyuj no hav nqeeb thiab hav tauj thiab hav xyoob qeej. Ces lawv muab hlawv, hlawv ces zaub hlav mos nyoos ib yam no na. Zaub hlav mos nyoos ib yam qhov nej pom ntawm no na. Ces tam sim no lawv coj nyuj tuaj tso rau hauv no. Nyuj mas rog tiag tiag, tej qhav nyuj zaub hlav mos nyoos li no. Ces kuv yuav pais ntawm lawv lub qhav nyuj no, qhov no pais puag pem, kuv pais los ntsuag puag pem lub taw pob tsuas pem no na. Muaj ib co hav xyoob qeej nyob pem lub taw pob tsuas pem no, lawv tias tuaj ib co ntsuag loj kawg no, kuv yuav pais los. Nej npaj siab saib na, seb pais txog seb ntsuag loj thiab ntsuag ntau npaum li cas na. Mam li tsom rau nej saib na. Pais lauj. No ne, tuaj txog kiag rau ib koog hav xyoob qeej kab tawv nrig no ntag na. Kab tawv nrig na, koog hav xyoob qeej no. Kab tawv nrig puag nram tej puag tim tej. No kuv coj nej tuaj lov ntsuag xyoob qeej seb lov li cas ne. Ib txhia lawv kuj tau noj thiab tau pom tab sis mas tsis tau tuaj lov, zaum no kuv coj nej tuaj lov. Nkag kiag rau koog hav xyoob qeej na. Kab tawv nrig xwb koog hav xyoob qeej no. Kab tawv nrig no. No, kab tawv nrig no ntag na. Pom ib tug ntsuag nyob tod, pais lov ntsuag. No na, ntsuag xyoob qeej ces tuaj no na. Tus no yog tus tseem me me, tus no tseem nyuam qhuav tuaj tseem luv luv. Tuaj mas yog tuaj ntev mas loj, cov no tshwm lub npaug me no tseem, yam tus no, tus no tuaj ntev zog loj kawg, luaj nkaus ntim tes xoo ntim taw xoo ntag, rho lawv hauv paus, loj tas tas na. No yog ntsuag xyoob qeej na, ntsuag xyoob qeej ces zoo no, ces rho nej saib na. Loj kawg tus no. Lawv kiag no, ntawv paug zoo nkauj ntxiag no. Tshiab khiv xwb, ntxim qab ntxiag. Lawv kiag ib tug no na. Ub, tom tej tod tseem muaj thiab tab sis hnub no tsis nqa taum txhob tuaj ces cov luv luv no ces khawb tsis laib thiab. Cov luv yam tus no, vim rau qhov tias tsis nqa taum txhob tuaj ces dam cov ntev zog ntev zog yus dam tau. Mam li coj nej pem dam tom ntej ntxiv na. Coj nej mus dam sab tom no ntxiv na, sab tom no mas ntau kawg. Tuaj txog, lov ntsuag tuaj txog rau ib phab hav xyoob qeej no, kab tawv nrig li no. Phab hav xyoob qeej no, kab tawv nrig me diav kaum lauj, me noog quaj zom zaws mas kho siab tiag tiag. Tuaj txog no ib tug ntsuag no zoo nkaus muaj noj noj no, xyov tias yog nas los yog nploos noj lauj. Muab lub plawv ntsuag noj tag no. No mas kuv xav mas tej zaum yog tsis yog nas ces noj siab siab no mas, tsis yog nas tej zaum yog nploos li ntag na. Muab lub plawv tho noj tag li no na. Noj tshiab khiv no, noj tag kis no na. Noj tshiab tshiab na. No mas tej zaum tsis yog nas ncuav ces yog nploos kiag li ntag na. Rau qhov twb khawb khawb ntsuag thiab noj noj ntsuag thiab tej zaum yog nploos li ntag. Nyob ze phab no kuj muaj pob tsuas thiab tej zaum muaj qhov nploos nyob ze tej no. Nploos thiaj tuaj noj ntsuag ntawm tej no na. Ntsuag pem no, ntsuag ces tuaj no thiab. Ntsuag no thiab. Ntsuag xyoob qeej. Cov no twb yog cov ib nyuag sam leej zog. Noj tshiab kawg. Lam pom qhov nploos twb zov nploos ntshe haj yam lom zem. Puag tim no, los ntsuag puag tim lub roob loj loj no puag hauv taw roob no ntag. Txog no tuaj cua ntxiag kho siab tiag tiag, nyuaj siab tas tas na. Pom kev tsheb liab vog puag tim ntav toj puag tim. Txoj kev tim txoj pem puag tom Xeev Khuam na. Hla cov roob hav siab siab no.